Paus Galerii 2026. aasta kevadoksjon jätkab meie oksjonite pikki traditsioone. Ometi tuleb ta seekord pisut teisiti. Me oleme alati oma oksjoneid kureerinud nii teoste sisu kui ka väärtuse põhiselt. Seekord aga seome omavahel kunsti ja kirjanduse. Kallis kunstipublik, olete kutsutud vaatama meie oksjonit läbi Eesti kirjanike aforismide. Nii, tere kallis kunstipublik, me oleme taas kord jõudnud kunstioksjonini, mida me korraldame igal kevadel ja igal sügisel ja meie traditsiooniks on ka saanud podcastide salvestused, mis puudutavad meie oksjonite teemasid ja teoseid laiemalt. Ja neid podcaste oleme me siis viimased aastad peaasjalikult viinud läbi koos Eero Epneriga. Seekord on aga meie seltskond märksa laiem, sest minuga koos siin laua taga on lisaks Eero Epnerile ka kunstnikud Marko Mäedam, Mall Nuke ja Siim Tanel-Annus ja seda põhjusel, et me läbi tänase podcasti tahame tegelikult selgemini tutvustada ühte äärmiselt olulist kümnendit Eesti kunsti ajaloos ja see on 1990. aastad, mis oli omal moel erinevate põlvkondade kokkupuute punktiks kunstiareenil, teisalt vabanemised, uued tulijad ja väga mitmeid märgilisi sündmusi, mis sellel kümnendil kunstimaastikul aset leidis, et me tahame sellel täpsemalt peatuda ja rääkida siis asjaosaliste endiga, kes just sellel kümnendil ka väga tegevad olid ja ka sellel kümnendil jõulisemalt kunstipilti tulid, nagu just siis Marko ja Mall. Siim oli siin juba natukene ennem, aga ka Siimu jaoks on 90-ndad olnud pisut teistsugune aeg kui tema hilisem looming või kui ka see, mis sellele on eelnenud. Oksjoni struktuurist lähemalt rääkides, mida ma ka tahaksin siinkohal mainida, on see, et meie oksjon on sel aastal üles ehitatud ja kureeritud teistmoodi, vaid me oleme tekitanud sellise üldise Eesti kunstivoo läbi erinevate kümnendite perioodide, tehnikate, teostuste ja seda täiesti meelega. Et ühtepidi see ka peegeldab ehk seda eklektikat, mis toimub maailmas, mis toimub meie akende taga, ent teisalt
pinnalt on võimalik igat mitmekesisust struktureerida ja selle mitmekesisuse me oleme seekord struktureerinud loominguliselt ja meelevaldselt Eesti tuntud kirjanike abiga. Neid mänge saab igaüks teist ka omaette mängida ja mõelda, millised kirjanikud tsitaadid, missugust kunstiteost võiksid iseloomustada, et meie oleme sellel oksjonil siis valinud välja 18 tsitaati ja koondanud nende tsitaatide alla siis peatükina 9-12 teost. See oli üks päris põnev protsess, kuna huvitav oli näha, kuidas üks ja sama tsitaat võib väga mitmed tähendusi moodustada just nii 40. aastate töödele kui ka samaväärselt 90. või 2000. aastate teostele, kuidas üks mõte loob sügavamaid tajuruume. Ja ega kunst ongi ju midagi seesugust, mida me pigem läbi tajuruumide võtame ja seletada seda alati ehk ei olegi võimalik. Ometi seda me püüame siin täna teha. Nii et tere kõigile Hausgalerii oksjoni ümarlaua või podcasti laua külalistele ja võib-olla ma siis alustaksin ehk sinust, Eero, ja sinu tähelepanekutest 90. aastate kunsti suunas ja ka sellest, millised oksjoniteosed sulle 90. aastatest silma jäi ja millega sa seda esile tõstaksid. Ja samas on meil kõigil võimalus sekkuda, midagi öelda, küsida ja arvata. No sa alustasid kõige vanema inimesega, sest mina olin 90-ndatel teismeline lisaks Tartus, kuhu elu jõudis viivisega. Aga nii palju kui takkajärel olen 90-ndaid vaadanud, siis mulle tundub, et see oli väga dramaatiline aeg, muutused olid väga suured nii ühiskonnas kui kunstis, aga kunstis võib-olla mõjusid need eriti dramaatiliselt seetõttu, et sageli öeldi, et 70-ndate lõpul, 80-ndatel Eesti kunst sai justkui valmis. Ja kui öeldi Eesti kunst, siis mõeldi maalikunst. Et teised skulptuur ja graafika ka olid justkui kunstialad või žanrid, aga fotograafiat ei loetud kunstiks, rääkimata muudest valdkondadeks. Ja vist oli 78. aastal, kui Eevi Pihlak ütles, et Eesti maalikunst on vist valmis saanud. Ja 80-ndatel tajuti, et maalitakse samas hästi palju, maalikunstnike liidus oli vist 100 liikmeid, näitused olid väga külluslikud, aga tajuti mingit paigalseisu, et ei liiguta enam kuhugi edasi. Ja seetõttu see 90-ndate plahvatus tundus võib-olla tõesti veel dramaatilisem kui ühiskonna enda sees. Aga mul on tunne, et ei saa öelda, et maalikunst oleks lõppenud 90-ndatel, et inimesed maalisid ikka edasi. Ja ei olnud nii, et nad oleks järsku oskused ära kaotanud, ei oleks osanud enam maalida, et see kõik nii ei ole. Ja mitte ainult Kuritsat vaadates, vaid siin ka vanema põlvkonna kunstnikke, et ma ei tea, Mudist, Pääsuke, kõik nad ju maalisid edasi ja maalisid hästi edasi. Ja et seetõttu võib-olla ka sellised tagantjärele retrospektiivsed oksjoni valikud toovad uuesti esile, et selle kunstielu mitmekesisuse, et see ikkagi säilis 90-ndatel. Üks ei tapnud teist, et see ei olnud nagu selline mõrvarlik periood, vähemalt mulle tundub niimoodi. Ja ma ei tea, kui palju teis üldse on olnud kunagi seda isatapmist, mida kunsti ajaloolased sageli kirjutavad põlvkondadesse sisse, et näed, et kuna see põlvkond teeb teistmoodi kui nende eelkäijad, siis järelikult on tegemist teadliku kriitika, võib-olla isegi vastandamisega, eitamisega ja nii edasi, aga kas see isatapmine on teile kunagi olnud üldse oluline kunstnikuna? Mina arvan, et ma isegi ei olnud neist oma nii-öelda sellest isast, kellest praegu jutt käib, teadlik, et teda tappa, et mina tegelesin ikkagi enda asjadega, et ma ei läinud nagu kedagi mingist ajalugu ümber kirjutama. Minu seisukoht oli selline, et ma ei tajunud mingit sellist soovi kellelegi nagu kohta kätte näidata või kedagi nagu nii-öelda ära süüa, eks. Kuidas malma ei samamoodi, et tegelikult et sa olid oma asjas nii sees nagu, et ega mina ju õppisin sellel ka EKAs, kui käisin näitustel ja imetlesin, et kõiki neid tegijad nagu kevad- ja sügisnäitustel ja et ma nagu õppisin sealt tehniliselt väga palju. Kes sind kõige enam kõnetas nendest tegijatest? No ma mõtlen, et sinu tudengipõlves? Ma vaatasin Rein Tammikut, näiteks suulahted nii suured ja siis muidugi mastaabid, tohutud mastaabid, mulle meeldis, et ta nii suurelt teeb ja see kõik on nii hästi tehtud ja
aga Kurismaa juures juures? Perfektsus jällegi. Ma armastan väga perfektseid asju. Et tegelikult neist oli õppida, ma ei tundnud, et peaks vastanduma, vaid kuidagi see asi oli nagu järjepidev. Et meie tulime nende järgi, nagu, eks ole, mitte, et me hakkaksime neile vastu ja tekitame endale võitluses koha nüüd. Aga seda ma arvan küll enda puhul, ma mäletan, et mingisugust austust sellist alt üles vaatamist küll nagu ka töö käigus ei säilunud, et mitte, et ma ei oleks nüüd austanud oma õppejõude, kes mind isiklikult väga aitasid, ka Viive Tolli ja kes nad meil seal olid ju kõik reas, Evald Okas ja et inimestena ja niisuguste kunstikurudena loomulikult tohutu respekt, aga kõik need ülesanded, mis nad meile andsid, ma mäletan, et pigem ikkagi provotseerisime neid, vaatasime, kuhu lükata annab seda, et mis nad ütlevad ja et kuidas nad käituvad, et selline pidev, selline surumine oli küll, et ma nagu mingil juhul ei tahtnud Viive Tolli moodi midagi teha, et talle meeldida, vaid risti vastupidi, et vaadata, et kaua ta nagu välja kannatab seda, mida ma teen. Aga Okase puhul? No Okase puhul samamoodi, et ikka nagu üritad teda üle kavaldada, et nad tead umbes tema maitsetega, katsud niimoodi. See Rafaeli need graafika koopiad, need on minust õudne, ma saingi lõpuks 3 graafika. Et selline nagu, ütleme, heas mõttes lugupidamatus oli küll nagu eelnevate põlvkondade suhtes, aga see ei olnud nagu selline isatapu lugupidamatus, vaid see oli pigem selline endale ruumi tekitamine ettepoole, jah, et ja sageli need vanad olijad ei mõistnud, mind taheti esimesel kursusel välja visata, sest ma tegin litograafia, autoportree nagu veidi kubistlikku, öeldi, et see on jama, et kui sa seda nüüd esitad, siis sa saad 2 ja me kukutame su graafikast välja esimesel kursusel. Aga mina ütlesin, et mina esitan selle, et ma ütlesin, hea küll, siis ma lähen õpin kokaks näiteks, et midagi muud, eks ole. Väga kompromissid olid. Ei, kompromissid, me pidimegi olema kompromissid, muidu oleks millest üle sõidetud. Aga siis Alo Hoidre oli Lito õppejõud, kes muidu eriti üldse juhendanud, aga hindamisel tuli spetsiaalselt kohale ja kaitses mind ja mina sain 4 selle töö. ja tänu temale ma saingi vist võib-olla kunstnikuks äkki. Ma räägin mõnest tööst, mis lihtsalt on silmees kogu aeg. Et üks on see Evald Okase varane töö, et Okase varaseid ehk enne teist maailmasõda või teise maailmasõja esimestel aastatel valminud töid on väga vähe. Muuseumites vist enne seda, kui ta Jaroslavli läks 41 või 42, on vist ainult 2 tööd. Ja kui me hilisemat Okast teame peamiselt, et on külluslikud, lopsakad, inimesed ja loodushetked, siis siin on ka see lopsakus ja alasti naisterahva keha kui sümbol ja nii edasi, aga see kolorit on mitte okaselikult kuidagi summutatud ja harmooniline, et hiljem ta hakkab ju pulbitsema. Ja sellise dokumentaalse väärtusena ka, et tõesti seda varast Okast, kui ta on seal 24, 25, 26 aastane, et seda tegelikult väga ei ole teada. Ja aeg on sama, see 90. algus, et ma mäletan seda niisuguse tohutu ka niisuguse mingisuguse taifuunina, et ma olin sealt
pääsenud sealt Lõuna-Eestist ja Tallinnasse peale Nõukogude armeed ja sain siis Kunstiakadeemiasse sisse ja siis läks nagu kohe kuidagi selline tramburai lahti, et mina isiklikult ei mäleta, et ma oleks nii väga analüüsinud, mis siin ühiskonnas nüüd toimub, et see oli küllaltki üllatav, et Nõukogude Liit otsa sai, ega ma ei arvanud seda ka, et olles olnud hiljuti ise 2 aastat seal kusagil sügavas Nõukogude armees arvamata, et see asi nüüd kohe ära lõpeb. Nii et mina vaatasin seda nagu siuke põhimõtteliselt nagu reisija lennuki aknast, et iga on äge, et kõik toimub tohutu kiirusega ja ega ma siis nagu üldse ei analüüsinud, aga ma olin kohutavalt produktiivne, sest mul on praegu väga palju materjali alles sellest ajast ja ma ei teinud neist ei maale ega graafikat kõigest, sest ma lihtsalt ei jõudnud kõik ära realiseerida. Aga ma praegu tagantjärgi vaatan, et seal ei ole saba ega sarvi, et ma ei ole absoluutselt mingisugustest teemadest lähtunud ega kõik nagu sisuliselt nii nagu selline automaatne loomeimpulss. Täiesti, ma ei tea, kust kohast see ühest otsast nagu viskas seda ja teisest otsast viskas nagu teist ja mul on väga hea meel, et mul ei olnud nagu midagi muud järelikult peale hakata, kui see kõik nagu vormistada vähemalt kavanditeks. Kuidas sa sellel foonil oma neid 2 oksjonitööd kommenteerid, mis siin väljas on, see Kalju ja jalgratta teemaline teos? Siukest statementid mõlemad lihtsalt erinevad. Tähendab, alguses oligi niiviisi, et saada jalad alla, midagi tegema hakata, et siis ma kahlasin siit ja sealt seda kõike kokku ja vormistasin kavanditeks ja joonistasin nii palju kui saab ja panin kõik jälle kappi ära ja tegin nagu juurde. Materjali ju ei olnud, sest nagu Malgi enne ütles, et midagi on saada, et majandusabi vildikat kuskilt kätte sain pooltühjad, mis oli Rootsist, oli saadetud Kunstiakadeemiasse, siis mul õnnestus sealt suure peotäie nagu kõrvale panna, siis ma joonistasin need tühjaks kõik ja siis ma kuidagi mulle ootamatult hakkas kujunema tegelikult mingisugune suund, et mis üsna varsti loksus selliseks popilikuks kindla käekirjaga mingisuguseks stiiliks, mida praegu palju tõdeski hipi stiil või mustade laikmeeste stiil, aga jah, see jalgrattaga töö ja need on nagu vahetult enne seda veel, et ma ise ka ei oska öelda, mis pärast ma neid jalgrattaid nii palju sai, võib-olla sellepärast, et ma koolipõlves tegin natuke jalgrattasporti, aga mingit muud seost ma ei saa aru, miks ma jalgrattaid joonistasin. Jalgrattad nägid välja niisugused, et need ükski ei töötaks. Et ma kuidagi unustasin kõik nagu üritasin kõik nagu sellise nagu reaalse ära unustada ja läksin mingisugusesse oma muinasjutu maailma, mul on selline tunne, seni kuni hakkas see elu mind nagu vormima ja selline happy life nagu minu jaoks nagu mälu järgi kestis enam-vähem selle ajani poole 90-ndateni, kui tekkisid need päris asjad, et kui tuli Sorose keskus ja kui hakati nagu tegelema sellise kunstiajaloo tagantjärgi võtmisega või nagu nende tühjade kohtade täitmisega. Ja. Senikaua oli puhas anarhia minu meelest. Me tegime Malluga ka mingit näitust, kus olid nagu peened vormid, ainult paljad mehed, paljad naised, tohutud suguorganid, hiiglaslikud. Meil oli meelega eesmärk oli šokeerida, sest kuna enne seda oli kõik keelatud ja tohtid näidata akti. Ja kõik nagu läks ja kõik sobis, keegi ei öelnud mitte midagi. Mäletad, sa olid näitusalam, seal olid Konstas ja naiste riied. Jah, me olime nagu 2 naist, avasime näitust. Jaa, mingi kihlvedu oli seal ja ühesõnaga kõik, see oli niisugune kakofooniline aeg, et jah, asi läks nagu vormi või paika kuidagi poole kümnendi pealt minu jaoks. Seni keegi ei teinud välja, keegi tsiteerinud, väga tore oli. Aga samas oli näitust avamistel oli metsikult rahvast, palju kajastati 5-6 ajalehes, nagu polnud mida milleski kirjutada. Ajakirjades, ajalehtedes, siis oli televisioon oli ja siis oli veel ju, kui keegi juhuslikult piisalt kiiresti kirjutanud, siis sai ise produtseeritud ja kuidagi fabritseeritud neid lugusid, need läksid ka ajalehte. Ma mäletan, Hannes Võrnoga me ise tootsime ühe näituse retsensiooni ja läks päevalehte, nii ei olnud mingit probleemi vale nime all kuidagi moodi. Et see oli täiesti, seal ei olnud mingisuguseid piire ega kaanoneid minu meelest 90. algust. Kohutavalt kihvt aeg selle koha pealt tagantjärgi, et see vabadus oli, kui üldse rääkida loomevabadus
vabaduses, siis see eksisteeris. Aga muust küljest oli ta muidugi traagiline, et raha polnud ja midagi polnud ja käisime ringi nagu kotipoisid, eks ju. Kus sai mingi värvipoti jälle sai kohe ära kasutatud. Midagi saada polnud, aga see kuidagi läks nagu, see oli nagu teisejärguline, et tagantjärgi tagasi sinna perioodi ma ei tahaks mitte mingil juhul sattuda, aga samas ma ei oska ka midagi ette heita. Siim, kuidas sina sa tunned, sa tulid juba natukene varasemast ja kuhu see 80-ndate, ma arvan, niisugune impulss oli sul võib-olla tugevamini juba tegeva kunstnikuna kaasas 90-ndate alguses ja hiljem? Jah, eks see oleneb kõik meie sünniaastast, eks ju, et kui sa oled 20 või 30, eks ju, see on hästi suur vahe. Hiljem need vahed nagu kaovad ja tasanduvad. Aga minu jaoks jah, ütleme, selline 90-ndate algus oli vastupidi, ma olin kaunis tüdinenud sellest vabadusest juba ja kaunis resigneerunud, et ma otsisin kogu aeg seda punkti, et kus kohast need performance'id ja asjad nagu ära lõpetada, tähendab, et kuhu ma olin lubaduse andnud, eks ju, et esineda ja kuidas, kus kohalt see piir läheb, nii et ma kuskil seal mingi 90, ma ei mäleta täpselt, aga kuskil 90-ndal see otsus oli nagu kindel ja siis midagi oli, kas 91 ka ma midagi tegin veel. Aga et sa olid oma enda teatud sellisest mässumeelsusest selleks ajaks väsinud või? Ei, mitte seda, aga mul oli see niisugune kõrgaeg ikka seal kuskil või see maailm avanes, eks ju, kuskil seal 80-ndate lõpus alates 87. aastast ja teatav selline mingisugune eks ju, piirid läksid lahti, tähendab minu jaoks siis ja siis ka teatav selline selle esmase selle lääne ühiskonna nagu mingi teatav pettumus selles. Kuidas need piirid sinu jaoks lahti läksid? Ei, ma läksin järjekordselt mingisugusele, tähendab, oligi mingi performance'ite või happeningide kuskil mingi festival, eks ju, ja siis kogemata avastasin, et ma ütlesin, et ma niikuinii ei saa, et te võite need paberid ajada, eks ju, et kes mul seda välispassi annab, tookord oli ju mingi Nõukogude Liidu sisepass ja välispass, siis sul andis see välispass ja siis nii-öelda see väljapääsu viisa, eks ju. Ja see oli selline nagu ime küll, et see tuli, aga seejärel pärast esimest reisu läkski see asi nagu lahti, eks ju, ja neid esinemisi oli niivõrd palju. Saksamaal, Skandinaavias, Soomes muidugi, tähendab. Just siis performance'ite täheks. Ja ka seal Jaapanis ja Kanadas ja kus kõik veel, et üldiselt oli see kaunis jabur, tähendab, et ma nagu vaatasin, et ega neid seal läänes nagu midagi eriti ei huvita, tähendab, et peaasi oli see, et miilits on mind kinni võtnud, eks ju, koduaias nendel värkidel, et on mingisugused poliitilised probleemid olnud, tähendab minu... Ja siis sa tegid ju oma koduaias performance'id ja sellesse sekkus Nõukogude miilits ja see oli kuidagi siin väga keelatud. Aga ega seal ühiskonnas, põhiline oli see, et kuidas kannatasid, see neid huvitas, tähendab, aga mis see nagu see mingi sisemine sõnum või asi sellel, nad üldiselt nagu ei olnud huvitatud. Lisaks siis veel see, et kui ma seal pidin midagi tegema, siis olid siuksed ülekuulamised umbes, et mida ma täpselt ja kus tuleb load hankida. Tähendab, nemad pidid hankima mingid load, et sa võid elavat tuld tänaval kasutada, eks ju, avalikus kohas. See oli nii jabur lõpuks, et jah, ma nagu vaatasin, et ja need asjad ei toimi üldse enam seal nii, nagu need toimisid, ütleme sellises koduaia selles,
kus see minu meelest see õige vabadus jäigi, tähendab minu jaoks. Ja eks ma seal natukene nagu lõpparve tegingi 90. alguses ka, et kuna ma sain mujalt maailmas tuua materjale, nagu siin varem oli kuulda, eks ju, et meil ju ei olnud mingeid materjale saada. Nii et värvi ei pliiatsid sel määral, nagu oleks tahtnud. Mitte midagi ei olnud ja siis kuna sealt ma sain endale materjali tuua, siis ma loobusin ka see paberitöödest ja hakkasin rohkem lõuendil tegema esimesi asju või Mis see sinu 90. aastate siis kujutava kunsti sõnum oli, kuhu poole sa liikusid? Meil on ka sinult üks 90. aastate paberil olev töö oksjonil väljas, et siis sul oli nii paber kui ka lõuend, kui sa hakkasid otsima oma eripäraseid tehnikaid ja neid erinevaid ka struktuurseid selliseid pinnavorme ja väljendusi. Need olid sellised väiksed siuksed mõtisklused selle Jeruusalemma linnas, kus oli, mis võlus sellise oma salapäraga, et uksele järgnes uks ja kõik oli kuskil mingid käigud ja keldrid ja asjad ja igal pool oli mingi uks ja kõik need uksed olid nagu esialgu kinni, aga siis jälle lahtar parast unenägu seal nagu ringi hoidata. Et sinu 90-ndad siis pigem hakkasid vaatama sissepoole? Jah, eks ma sissepoole olen kogu aeg vaadanud, aga ma hakkasin rohkem nagu seda vabadust siin otsima ja nägema ja hindama, tähendab seda oma kodu ja kuidas siin nagu seda üles ehitada, mida sai nagu mujal nähtud ja milles mõnes mõttes ka selline, mis oli ka näiline mõnes mõttes minu jaoks. Ma mõtlen need kauged ja ilusad maad, kus sai käidud. Et mul oli 90 tagantjärgi vaadates ikkagi täiesti selline nagu tunnel nägemine, et ma tohutult palju tegelesin ainult iseenda asjaga, et ma üpris vähe otsisin nagu abi väljaspoolt, et kõik see, mida ma, või sellist nagu abimaterjali või näiteid maailmakunsti, kaasaegsest maailmakunstist. Aga siis ühel hetkel, kui ma selle popkunsti nii kuidagi seal ka kooli loengutes jõudsin, siis mul hakkasid nagu rohkem huvi tekitama asjad, mis olid nagu kuidagi sünkroonis sellega, kui ma tundsin, et ise nagu liigud ja siis ikka hakkasid juba vaatama ja mulle ka samamoodi Häring väga millegi pärast kõnetas miski pärast ja Okni tohutult meeldis ja niisugused tegelased, aga jah, ma mäletan, et hoidsin kogu aeg nagu teatud distantsi, isegi Viive Tolli tõi mulle hästi paksu Okni raamatu ja kui ma seda siis kodus vaatasin innuga, siis ma hakkasin tundma, et mind hakkab juba see raamatu vaatamine mõjutama, et minu tööd hakkasid nagu Okni-sugusteks minema minu kavandid, siis ma panin see ruttu ära, siis ma sain aru, et ma olen liiga mõjutatav, et ma katsusin võrdlemisi vähe tegelikult niisuguseid kõrvalimpulsse lasta enda ellu, et mitte ise hakata kellegi moodi väga muutuma. Mul oli isegi nagu nimelt katsusin hoida, siis ma tundsin, et ma olen väga mõjutatav inimene. Aga kui sa Eero näiteks vaatad, ütleme, neid 90-ndate selliseid jõulisi tipptegijaid, et nende mõjust üldse laiemalt selles kunstiruumis rääkida, et kui me räägimegi siin Mudistist ja Pääsukesest ja Arrakust ja ka Tammikust, keda me mainisime, et kuidas seda nende positsiooni siis tollaste noorte tegijate kõrval esile tõstad? Ma pigem usaldan seda, mida kunstnikud ise ütlevad, aga ma ka usun, olles kunstnikega elujooksul natuke rääkinud, et need mõjutused ei ole üleliia suured, et Mudistega seoses mul tuleb meelde natuke sarnane lugu, mis Marko rääkis, et Mudist oli kunagi Tiit Pääsukesega hakanud koos jalutama, sest neil olid Õismäel korterid väga lähestikku, naabrid olid. Ja olid 10 minutit kõndinud ja siis Mudist oli öelnud Pääsukesele, ma ei saa edasi tulla, et ma tunnen, et su mõtted hakkavad mind liiga palju mõjutama ja läks teist teed pidi.
et kunstnikud ikkagi, nad näevad, nad saavad inspiratsiooni, aga ma neid mõjutusi ei ülehindaks, et minu arvates kunstnikud on ikkagi, ajavadki oma rida ja leiavad oma tee ja pigem proovivadki teadlikult vältida isegi neid, kui nad tunnevad, et keegi kiirituma hakkab väljaspoolt, et siis selle eest põgeneda. Ja nii ka 90-ndatel ja eriti võib-olla isegi 90-ndatel see kunstipilt muutub nii mitmekesiseks, et varem me saame rääkida mingitest kaanonitest või läbivatest motiividest. 90-ndatel minu arvates midagi säärast enam ei ole, et kunstnikud individualiseeruvad veel eriti, et ei ole sellist asja, et 60% töödest tegelevad loodusega või et see on Eesti maalikunsti koloriit, et see kõik pihustub minu arvates. Ma ei tea, kuidas see tunne seestpoolt vaadates oli. Tänases hetkes näiteks selle sama kunstijooksjoni situatsiooni juurde siin tagasi pöördume ja mõtleme nende tööde peale, mis siin oksjonil on, et ma võib-olla pakuks teile välja sellise toreda väljakutse, et me oleme rääkinud siin 90-ndatest ja teie kogemustest nagu läbi selle aja ja ka kunstnikega kogemustest, et kui te peaksite sellest oksjoni valikust mõned teosed välja valima ja neid täna kunstnikena nagu iseloomustama, et kas teile jäi siin eelnevalt midagi silma või ma pakun teile midagi välja. Võib-olla see Jüri Arraku kuju siin selja taga siin 90-ndatest aastatest. Mall, siis äkki sinu tähelepanu ma juhin sellele Andres Toltsile, mis seal 70-ndatest aastatest on, 71. aasta oli vist Andres Toltsi Hirvepark. Tolts, kes õppis disaini ja kes tõesti oli ka irooniline või isegi satiiriline sellise vana kivistunud romantilise arusaama aadressil kunstnikust kui subjektiivsest geeniusest, kelle pinstlilöök on alati kordumatu ja nii edasi, et ta maalib sageli rohmakalt või isegi tahtlikult poolräpakalt või siis ei ole näha eriti seal taeva maalimises näiteks seda kuulsat Eesti kunsti pinstlilööki, see on just kui rulliga maalitud. Selliseid asju võeti halvasti vastu, nimetati plangumaaljaks ja nii edasi, aga see võlu ongi kusagil mujal, et see on selles vaatenurgas, ootamatus kontseptsioonis, ootamatutes värvides, et esindab täiesti teist kunsti arusaamu kui Eva Tokas, aga nagu Kaido Ole ütleks ilmselt, et mõlemad on kunstiteosed. Ma vaatasin väga huvitav, ma olen kogu vaadanud sinu selja taga seda Malle Leisi. Ja, et vaatan, et see on ka ju mingi varasem teostel. Jaa, need peaks... Malle Leisi 2 tööd on siin täpselt 97. aastast niisuguse paarina. Okei, no siis on sinimust-valge on ilusti seal esindatud ja siis on need viljad, mis sellel olid tohutult defitsiitsed ikkagi. Et väga kallid viljad. Väga head kallid viljad. Jaa, et Eesti siuke kõlemaastik või niisugune tühimaastik ja siis siuke luksuslikkus seal, et see on päris huvitav teema. Mõtlesin ka nagu natuke, et vaatasin seda. Et see kõike, mida meil oli raske kätte saada, sai kätte. Banaanid, ananassid. No maksis palju sellel. Mina võin selle linnu maali kohta nii palju arvan, julgen suust praegu välja öelda, et kui ma niiviisi vaatan ja usaldan oma esimesi aistinguid, siis 90-ndatel ma arvan mäletavat, et paljud sellised juba küpses eas ja karjääri teinud maalikunstnikud olid natukene liimist lahti, et mis nüüd ikkagi toimub, sest et tõesti siis, kui tuli see Soorose fond ja loodi see Soorose keskus ja hakati tegema neid Soorose aastanäituseid, siis tegelikult väga paljudel kunstnikel läks nagu
kuidagi jalga alt ära, kusjuures mina seal hulgas, kuigi ma olen nagu noorem põlvkond olin siis, aga ma olin ka täielikus segaduses, ma ei teadnud, kuidas edasi minnes, ma ei osanud sellest mustast prügikotist ja tsellofaanist mitte midagi teha, ausalt öelda, millest nagu siis tehti hästi palju kunsti. Aga ma ei suudnudki selle vee peal hüpata. Ja mul ei ole lihtsalt sellist nagu kunstigeeni ilmselt, nii sellist kontseptuaalset ja keerukat, aga see tundub mulle, et jutustab sama asja, et härra Arrakul on ka võib-olla tekkinud selline tunne, et tegemist on sellise, tegelikult on lind, kes peaks olema lennuvõimeline, kes on nagu vaba ja kes võtab maast lahti, aga see on ära kivistunud, ta on kiviks muutunud, selline stuuba. Kunagi oli ta, mis ta oli ja oli ilmselt Arraku maali peategelane, kellel olid pikad tiivad ja kes valitses nagu universumit, aga nüüd ta istub seal kujuks muudetuna ja ta isegi ei suuda lugeda seda paberi pealt, seda järjekordset näituse äraütlemise vabandavat kirja näiteks mõnelt kunstiinstitutsioonilt. Et selline, mees on üksi jäänud korraks järsku kogu oma andega, sest et järsku pole kellegi vaja. Sest ma mäletan, rääkides veel kord sellest, enne oli juttu sellest isa tapust, et siis 90. alguses tõesti see asi oli nii siiras ja süüdimatu, et keegi ei tahtnud kedagi ära tappa, aga see on minu isiklik tunnetus, aga 90. keskel siis, kui tõesti hakkas vohama fotograafia ja installatsioon ja video ja mustvalge, kõik see kroonikapõhine fotograafia ja kõik need vanad materjalid, mis välja võeti, siis ma tundsin küll, et nagu teerull nagu sõidab üle kõigest, mis sinna maale on nagu olnud ja ma tundsin, et nagu et mina olen pigem see, kellest üle sõidetakse järsku ootamatult täiesti ootamatult on ja mul läks ka tükk aega enne, kui ma julgesin uuesti nina välja pista ja oma asju tegema hakata. Nii et ma arvan, et see maal võib millestki sellest rääkida, jah. Päris põnev selline kunstniku pilk, et võib-olla sa avab mingit pidi ka seda, kuidas sa ise oma kunstile lähened ja mõtled. Siim? Ei ole nagu päris heas vormis. Kui sa sellest Enn Põldroosi 2007. aasta triptyhonist peaksid midagi rääkima, minu arvates on see ka üks selline märgilisemaid töid siin oksjoni valikus. Saalis nagu nägite, et Põldroos oli ka ju sellel teie tulekuperioodil ikkagi väga mainekas figuur ühiskonna ruumis laiemalt, mitte üksnes kunstnikuna ja kogu selle vabadusprotsessi juures. Kunstnikliidu esimees mingi päris pikalt ja mõjukas ja kaitses oma autoriteediga noori katsetajaid, nii palju kui on olnud kuulda hiljem. Põldroos on üks neid autorid, keda Eesti kunstis on veel, aga võib-olla mitte ülearu palju, kes teadlikult võttis kunsti ajaloo ette ja hakkas seal levinud motiive, süžeesid ja käekirju siis oma võtmes tõlgendama. Selline kunstiajaloo ümbermõtestamine, enda tajumine mitte siis eraldiseisva autorina, vaid kunstiajaloo ühe lülina. Et see oli Põldroosile päris sageli iseloomulik. Aga mis minu arvates teda ka iseloomustab, et ta tegi päris palju kas just kannapöördeid, aga selliseid 90-kraadiseid pöördeid küll oma loomingus. Ja veel päris kõrges eas hakkas digimaalidega tegelema, vahetus koloriiti, üks hetk maalis ühtemoodi, teinekord teistmoodi, et kunstnikud muutuvad, see ei ole nüüd just Delfi esiuudis, et seda on varemgi juhtunud. Aga Põldroosi puhul mulle tundub, et tal oli nagu üpris teadlikult valitud kuidagi etapid, et mõned aastad maalin ühtemoodi ühtedel teemadel ja siis valmib järgmine grupp, et see triptyhon Põldroosi enda sõnade kohaselt on ka pärit sellest perioodist, kui ta just nende teemadega tegeles, mis ei tähendanud, et ta oleks 10 aastat varem või 10 aastat hiljem sellisel moel ja sellistel teemadel sõna võtnud. Võib-olla neid ajaloosildu on natukene teisel moel ehitanud ka selline autor nagu Miljard Kilk.
mitte otseselt kunstiajalukku pöördunud, aga pigem sellisesse Euroopa mütoloogiasse ja teinud sellest mingisuguse oma maailma. Ja Millard Kilk on vist teinud ühe suure kannapöörde, et ka kui ta nende hüperrealistlikus perioodis sokutas kunstiajaloo tuntud motiivid Nõukogude kommunaalellu, et see oli päris teravmeelne ja lustakas. Kui Marko siin vestluse alguses mainis huumorit ja Mall ka rääkis nalja tegemisest, et nali on üpris suur defitsiit kunstis, aga 90-ndatel ta tuli, aga juba varem näiteks Millard Kilgi loomingus minu arvates huumor oli üks tema printsiipe. Ja siis pärast seda, kui ta joonisfilmis töötas, ühel hetkel ta eemaldus sellisest hüperrealistlikust kommunaalmütoloogiast ja läks täitsa mütoloogiatesse. Ja nüüd tegutseb kusagil surrealismi, fantaasiate, tavaliselt öeldakse hämaratel alleedel, aga temal on need väga värvilised alleed. Samas kui Subilt endalt on siis väljas meil suur 88. aastast pärit niisugune figuraalkompositsioon, selline aktimaal oma jõulise statemendiga, mis eksis ära kusagil 80-ndate lõpus, 90-ndate alguses, mis jälle on üks 90-ndate aastate ilming Ameerikasse, sest Subil ka tollel ajal ilmselt olid need uksed ja väravad enam lahti nendel aegade ülemineku etappidel. Ja see töö siis tuli tagasi sootuks Californiast. Et me saime seda oksjonil eksponeerida, et me Eerokaga täna vaatasime ja ütlesime, et asjad ikkagi ei jää kadunuks. Aga võib-olla lõpusõnana, kui me räägime siin 90-ndatest kui väga turbulentsest ja dünaamilisest ajast, sobibki siia võib-olla hoopis Mats Suumani tsitaat, kes on öelnud, et talle meeldib kõige rohkem tsaari aeg. Ehk aeg, kus ta kunagi ei ole elanud, millest on ainult mustvalged või seepiakarva fotod ja mingid ettekujutused ja fantaasiad. Et elades tänases päevas ei pea tingimata elama täienisti tänases päevas, vaid võib mõtiskleda ka Vana-Rooma või tsaari aja peale. Aga Mats Suuman on Tartus ja on õnnelik Tartus, on ka öelnud, et Tallinnasse tulek on tema jaoks eneseületus, et see ei ole meeldiv tegu, et sunniviisiliselt aegalt tuleb tulla siia Nõmedasse Tallinna, aga hea meelega läheb kohe tagasi. Ja tema on justkui kunstimaailma natuke äärealal, et ta ei osale aktiivselt kunstipublitsistikas, aga tean paljusid maalikunstnikke, kes teda väga kõrgelt hindavad, kes on isegi nooremast põlvkonnast, väga kaasaegsed, aga kes hindavad seda Suumani oskust pealt näha armetud olukorrad, parkla nurgad, öine raudteejaam ja nii edasi, maalida väga võluvaks, ilma et ta muutuks magusaks ja üleliia romantiliseks ja sentimentaalseks. Ja nüüd Suuman on teinud ühe hommaaži, Suuman võib öelda on linnamaalja, ta on tõesti linna erinevaid kante ja nurki maalinud. Ta võtab Subile iseloomuliku lõuna-euroopaliku linnaarhitektuuri. Subi küll ei maalinud kunagi konkreetseid Itaalia linna, vaid sellist lõunamaist arhitektuuri, metafüüsilisi torne, tornikesi, kaaravasid ja nii edasi. Ja Subi on nüüd selle lõuna-euroopaliku linnaarhitektuuri sõrestiku toonud Tartu panoraamvaate peale, jättes maha Subi lopsakad värvid ja asendades need tunduvalt lakoonilisemate toonidega. Jällegi selline tundlikkus värvikasutusel, mis on Suumanile iseloomulik ja mida siin nooremad kolleegid hindavad.
või mis iganes on. Et mulle tundub, et ma võiks siinkohal hoopis lõpetada Lemming Nagel 94. aastal maalitud või õigemini ka neid 90. aastate ilminguid koondava hõreneva taevaga, mis ehk kõikide nende maailmade kohal, nii kunsti kui ka tavaliste maailmade kohal kummalisel kombel on. Kuidas see sind on kõnetanud, see pitslinale maalitud hõrenev taevas? Mingis punktis kõik kunst muutub melanhoolseks. Ja isegi teosed, mis on maalitud väga elaval ja rõõmsal ajal, ühel hetkel võivad hakata rääkima eksistentsiaalsetel hingekeeltel. Ma arvan, et Nageliga on sama juhtunud. Ma arvan, et selle kunsti eksistentsiaalne fenomen ongi ehk see, mis teeb ta kõige väärtuslikumaks. Me tegelikult oleme ka siin kunsti keskel, mis on kestnud üle aegade ja me räägime kunstist, mille algusaastad on ju oksjoni valikus siin 20. sajandi algusest jõudes tänapäeva. Me näeme neid erinevaid sildasid, neid põnevaid paralleele, samamoodi, eks ole, teid, kes alustasite 90-ndatel, Siim, kes alustas varem ja tajus neid 90-ndate aastate selliseid mänguruume ja mittemänguruume ja see näilist ja tegelikku vabadust, et ma arvan, et see meie kõnelus on ennast selles punktis nagu täiesti õigustanud, et me oleme siin täna ja praegu olemas ja jätame selle nostalgia sinna paika ja mulle tundub, et see kunst kestab üle aegade ja olukordade ja mille kõige. Nii et aitäh teile kõigile tulemast ja kaasa rääkimast. Ma usun, et sellest saab meie kuulajaskonna jaoks üks põnev ja mitmekülgne juturubriik, niisama nagu on see meie oksjon seekord hästi põnev ja mitmekülgne. Aitäh!